Jadi di mapa jangan ditumpuk, dibagi-bagi. Nah, sambil seorang hendak memakan makan hak, tapi dibagi-bagi. Kena di masjid berapa, di pondok berapa, memberi sopir, memberi asisten, memberi ajudan, memberi khoddam, memberi orang-orang tuh di tengah jalan sing banyakan tengah malam berjualan, borong dagangannya. Ada nama jual gulali tengah malam borong semuaan. Kada tamakan guru aja, belajar sesekali membeli walaupun Anda tidak perlu. Amalan orang wali itu bisa kayak itu pian, membeli walaupun tidak perlu. Sidin manukari lantaran maras lawan orang nang berjualan, dan itu diamalkan oleh Al-Arif Billah Al-Habib Hussein Brani Probolinggo, Brani Kulon Probolinggo, Habib Hussein Al-Hamid, itu Al-Hamid marganya, sahabat akrab Habib Soleh Tanggul. Itu hallnya biasanya bulan Safar. Beliau tuh orangnya berhati bersih, begawi kada tapi tak lihat, tapi wani saban subuh turun ke pasar, bila pasar sayur hendak tutup hanya sidin turun. Maapa menghabiskan barang dagangan bubuhan pedagang sayur. Sapasaran diborong sidin, sapasaran burung sidin, padahal sidin orangnya kada tapi kelihatan begawi, wani memborong barataan. Singkat cerita, siapapun yang berdagang di wilayah Parak Sidin kada pernah kada habis karena diborong oleh sidin sayurnya berataan. Amalan orang wali, padahal sidin parlo lah sayur nih toh. Kada parlo tapi sidin bagi-bagi kena ke orang, ibah diborong sidin sedekahkan sidin ke orang. Itu amalan sidin Habib Hussein Brani. Pian ziarah aja ke Brani Kulon situ, pian dapati makom karomat yang masya Allah. Orangnya lagi hidup kayak itu di antara amalan sidin. Nah, membeli walaupun tidak perlu. Nah, itu sidin amalannya. Coba pian esok turun juga ke pasar sayur jam 9 atau jam 10. Cek di situ namanya dagangan kada habis, borong habisakan. Apalagi ampun nini nantuha, borong, himong sidin. Kayak itu pedagang-pedagang kecil itu hujungannya gin kecil juga. Pian memborong himongnya luar biasa orang. Pas hati orang himong itu nah, himong hatinya doakannya pian dan Allah Ta'ala kabul benar. Mudahan ji ikam tambah sugih, mati husnul khatimah, kaina panjang umur, sehat afiat. Maka orang susah tuh bila didoakan pian panjang, bila dihimungi panjang doanya. Kan sampai ada nata palatik lagi mudahan bini bertambah pulang jar. Maka lawan bini ke pasar berangot bini dihiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidil ansar litadhkiri isra'i wa mi'raji sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa dzikral hawliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani min ahlil abrar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar wa jami'i man ittaba'ahu bi ihsanin ila daril qarar. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Yunus dan guru-guru yang lain, tutuha-tutuha masyarakat yang ulun hormati, tokoh-tokoh, para pejabat pemerintah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita wakil wali kota Banjarmasin yang sudah tidak asing lagi bagi ulun pribadi karena beliau lawas hidup di Tabalong, lawas berdiam di Tanjung. Terakhir mungkin beliau tugas sebagai kepala PU ya Pak ya. Terakhir beliau sebagai kepala PU di Dinas PU Kabupaten Tabalong,
Dan terakhir benar batamuan lawan ulun pas kuliah subuh Ramadan pembukaan di Sungai Rukam Kalua. Sidin membukanya itu terakhir batamuan, hanyar ini tetamu pulang. Nah, berapa tahun kayak itu sudah, berapa tahun Pak Adam itu? 9 tahun. 9 tahun tak pernah berjumpa, baru kali ini berjumpa. Masya Allah, Masjid Al-Ansar jadi wasilah pertemuan ulun dengan Pak Arifin. Masya Allah, Alhamdulillah. Yang ulun hormati segenap takmir Masjid Al-Ansar beserta seluruh para panitia dan relawan acara malam hari ini. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan barataan yang hadir dan yang mengikuti live streaming pada malam hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak pulang kita dari tempat ini dan tidak selesai daripada menyaksikan acara ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan dengan berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah kumpulkan kita untuk mengingat sejarah yang mulia yang berkaitan dengan insan yang paling mulia, sejarah Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad Al-Mustafa. Sekaligus kita mengingat akan haul seorang wali yang sangat masyhur, namanya dikenal tidak hanya di penjuru Kalimantan dan Indonesia, bahkan namanya dikenal sampai ke mancanegara. Al-Arif Billah Al-Alimul Allamah Syekhul Masyayikh fi zamanih Abu Muhammad Amin Badali Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan sekali lagi malam hari ini kita mengadakan acara ini jadi wasilah kita dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta ini menjadi wasilah kita masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Napa bunyi mic nah? Cek cek. Maka berubah. Ayo panitia bujure. Cek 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 cek. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, malam hari ini memang kita sudah berada di malam yang ketiga dari bulan Sya'ban, sesuai dengan keputusan dari tim hisab dan ru'yat bahwa malam Rabu hanyar tanggal 1 Sya'ban. Jadi malam ini malam 3 Sya'ban. Sudah keluar kita daripada bulan Rajab, akan tetapi kita tetap memperingati peringatan Isra Mi'raj tersebut. Kada masalah Pak, kada ada masalahnya lo kopang tak keluar pada bulan Rajab udah boleh lagi aruhan siapa menangat. Saya hendak saban malam aruhan akur. Ya nyaman begantung panci saban malam. Nasi bungkus saja dimakani saban malam. Itu barokah, barokah itu ngarannya. Nang rancak saruan barokah juga, nanti undang-undang nih barokah aja juga beritaan, dapat barokah semuaan kayak itu nah. Ya barokah, intinya barokah lah itu, barokah macam-macam kayak itu nah. Sampai ada juga nang artinya nang nang apa ngarannya, istilahnya tuh model kayak meipek-ipek lah ke kita kayak itu nah. Anu jar sebulan dan derajat aja banyak benar dapat berkahnya nih jar. Inggih alhamdulillah. Banyak barokahnya, banyak benar pian alhamdulillah. Banyak benar kayak itu. Tapi ngarannya orang jadi tuan guru. Ngarannya orang jadi tuan guru leh. Ya kakak itu tuh pang dah. Jadi diepek oleh dang sanak neh. Umalah jasa bulan dan bulan Rajab jah kancang bener kantong jar. Aku mah dagi jakatnya aja jar. Jakat itu jolon paling bagus bulan Ramadan kena. Nah hadangi Ramadan aja jakatnya. Kada orang jadi tuan guru tuh sudah dilajari Jepang. Ujar Imam Ahmad Ar-Rifai apa? Tariqatuna mabniyatun ala salas. Tariqat kita didirikan atas 3. La nas'al wala narud wala naddakhir. Ini pondasinya. 1, jadi tuan guru jangan nas'al, jangan meminta-minta. Tak masuk dalam meminta-minta batarib. Itu minta ngarannya. Hakon lah guru ceramah wadahame wani piro. Ulun guru wae biasanya ceramah nih bilanya sejam buhannya ajar 30 juta bayarannya. Itu ngarannya nas'al, minta.
Kada boleh gitu. Apalagi kita ini produk lokal. Kita ini produk ulama-ulama Banjar, produk ulama yang sanadnya nyambung ke guru-guru yang ada di Banjar. Maka semuanya melarang anak muridnya untuk memasang tarif. Nah makanya dusta benar tuh, men ada di medsos dengar guru Yanur bertarif babal. Mahabarakat 50 juta aja sekali ceramah, dusta benar. Larang pada gaji wali kota. 50 juta aja sekali ceramah dede berembang pian monja kali 50 juta sekali ceramah apa hakun 2-3 kali ceramah sehari bubungulan malah pahi awak sekali gen ceramah halat sehari kadusah ceramah mengitek isoknya pulang ceramah dua kali aja ceramah 100 juta apa habaran setahun berapa duitnya nangin to nah itu kadeda itu dusta wara sampai diikiti buhannya jumlahnya 20 juta aja pulang wahini aja kan ada aja tuh fitnahnya nang kayak itu terakhir tadi 5 juta aja inya ngarannya orang banyak parlo aja maras jo inyawan orang aja jadi 5 juta aja jar ujar nah, pian hendak tahu berapa orang memberi takoni panitianya eta panitia berapa manyangwi guru kan kayak itu kami aja panitia 5 juta pang manyangwi nah dusta lah hajar tak belujur bener sama tujuh bener maulah fitnah macam-macam bian ya maklum aja pang manusia wah ininya kebanyakan pandir muntung kada bepandir tapi jariji keriting mengetik di media sosial nah itu makanya stop penyebaran berita hoax biasakan baca teliti jangan langsung menghakimi karena Anda bisa melanggar pasal penyebaran berita hoax dan ujaran kebencian. Penjara menunggu Anda. Hati-hati itu, jangan sembarangan. Untung pian tuan gurunya kada maaduakan ke polisi. Baja ka tuan guru maaduakan habisam. Nah, toh. Jadi pondasi pertama asal pian tahu dulu la nas'al. Orang jadi guru tuh kada boleh minta. Kada boleh minta. Baik meminta bayaran ataupun hendak meminta undang. Ini boleh. Buhannya aja aku pang diundang aja. Jangan nalain nangingin tuh aja dan diundang aku pulang. Jangan. Kemurahan. Nah, la nas'al jangan minta. Nang kedua rumusnya wala narud. Jangan menolak. Mun orang memberi sambut apa susahnya orang memberi ikhlas kada ikhlas sambut buat ranai apa susah kita kada meminta tapi orang memberi nah itu ngarannya orang paham nyalah lete kuitan guru sakumpul bahari paham kada sidin wan paguruan anak mengaji abah guru imbah maghrib mengaji ke rumah guru Hasan Pasayangan saban tuntung berjamaah maghrib ke rumah guru Hasan Pasayangan pasti Haji Abdul Ghani menyangui sabotol minyak gas tujuannya apa? Meringankan beban si guru na melajari anak seorang ini ngarannya orang paham ini ngarannya orang na menghargai kebaikan orang lain hal jazaul ihsani illal ihsan kada ada balasan kebaikan kecuali baik juga orang melajari anak seorang meringankan dengan membantu pakai sebotol minyak gas karena bahari listrik dada nah coba nantuha-tuha bahari mengaji latat hidung apa menang lampu duduk dihadapi paling harat lampu strongking paling nyarak amun sudah lampu duduk nambah sumbung itu bah tahu maka tahu latat tuh bang hidung mengajinya aja behija bahari behija orang bahari mengaji behija alif di atas barisnya a ain mati waw badapan barisnya o dal badapan barisnya du kayak itu orang bahari tahu nih nanti tuha nang suah ma'alami ya nang era-era kami ini kada ada lagi nang kayak itu era-era kami sudah a ba ta sudah pakai ikra orang bahari ada na alipan wah ini kada tak pakai lagi wah ini tilawati pulang narame metode tilawati itu masya Allah benar kakanakan langsung bisa mengaji kayak belagu gitu ban bin bun ban bin bun kayak apakah lagunya jadi kanakan ini terbiasa belagunya nyaman mengaji tartil mun bahari ngaji ikra ya a ba ta kakak itu itu gin banyak nanyanyok bahari
Bila mau kada diulang-ulang kada tapi mau paham. Lalu orang bahari itu bila mengaji rancak disuruh menyelamat, bila naik kena ikra menyelamat gumbili lancar supaya lancar, kena menyelamat walateh supaya lanteh, kena bila batamat menyelamat lakatan supaya berikit. Kan gitu orang bahari tapaolnya tuh orang bahari itu. Dah kembali ke pembahasan. Wala narud, jangan menolak. Nang terakhir wala naddakhir, jangan menumpuk. Minta jangan, menolak barian orang jangan. Mun seorang rancak dibari jangan ditumpuk. Kaina bila seorang menumpuk hati bapak nyakit, tambah cinta lawan dunia. Jadi di mapa jangan ditumpuk, dibagi-bagi. Nah, sambil seorang hendak memakan makan hak, tapi dibagi-bagi. Kena di masjid berapa, di pondok berapa, memberi sopir, memberi asisten, memberi ajudan, memberi khoddam, memberi orang-orang tuh di tengah jalan sing banyakan tengah malam berjualan, borong dagangannya. Ada nama jual gulali tengah malam borong semuaan. Kada tamakan guru aja belajar sesekali membeli walaupun Anda tidak perlu. Amalan orang wali itu bisa kayak itu pian. Membeli walaupun tidak perlu. Sidin manukari lantaran maras lawan orang nang berjualan. Dan itu diamalkan oleh Al-Arif Billah Al-Habib Hussein Brani Probolinggo, Brani Kulon Probolinggo, Habib Hussein Al-Hamid, itu Al-Hamid marganya, sahabat akrab Habib Soleh Tanggul. Itu hallnya biasanya bulan Safar. Beliau tuh orangnya berhati bersih, begawi kada tapi tak lihat, tapi wani saban subuh turun ke pasar, bila pasar sayur hendak tutup hanya sidin turun. Apa? Menghabiskan barang dagangan bubuhan pedagang sayur. Sapasaran diborong sidin, sapasaran burung sidin. Padahal sidin orangnya kada tapi kelihatan begawi, wani memborong barataan. Singkat cerita, siapapun yang berdagang di wilayah Parak Sidin kada pernah kada habis karena diborong oleh sidin sayurnya barataan. Amalan orang wali, padahal sidin parlo lah sayur nih toh. Kada perlu, tapi sidin bagi-bagi kena ke orang, ibah diborong sidin sedekahkan sidin ke orang. Itu amalan sidin Habib Hussein Brani. Pian ziarah aja ke Brani Kulon situ, pian dapati makom karomat yang masya Allah. Orangnya lagi hidup kayak itu di antara amalan sidin. Nah, membeli walaupun tidak perlu. Nah, itu sidin amalannya. Coba pian esok turun juga ke pasar sayur jam 9 atau jam 10. Cek di situ namanya dagangan kada habis, borong habisakan. Apalagi ampun nini nantuha, borong himong sidin. Kayak itu pedagang-pedagang kecil itu hujungannya gin kecil juga. Pian memborong himongnya luar biasa orang. Pas hati orang himong itu nah, himong hatinya doakannya pian dan Allah Taala kabul benar. Mudahan jia ikam tambah sugih, mati husnul khatimah, kaina panjang umur, sehat afiat. Maka orang susah tuh bila didoakan pian panjang, bila dihimungi panjang doanya. Kan sampai ada nata palatik aja mudahan bini bertambah pulang jar. Maka lawan bini ke pasar berangot bini dihiga. Ya lebih niat nih paling anti deh bila tadengar urusan bebini paling anti dehnya. Ya lah, Bo. Ya Bapak, akor aja kah mau kami kawin lagi? Bo, akor kah mau kami kawin lagi? Hah, ada. Amun lalakian nih nyata ya akor. Takon aja akor kada kita nih kawin. Bo, lakian akor boy. Lihati deh laki siapa yang paling nyaring bo ucap akor tadi. Ibu-ibu akor lah mau kami kawin lagi. Ada lah. Ya paling anti dah. Urusan kayak itu tuh. Mendah aja kah akon berpikir boy dunia ini parak de kiamat, apalagi di pala-palarakan. Mengkadawah ini weh apalagi menggawi. Tampulo hidup di sini nah hendak menghimungi laki itu. Oh, Bo, dibuka boy hati itu. Hati dibuka, pikiran ditanangakan. Jangan ego tuh dibuang jauh-jauh. Pahami keadaan laki itu himong mau dibiniakan. Bo, setuju aja ke Bo?
Ibu-ibu di luar setuju? Nah, dadahnya ke kamera teh aja. Ya Allah, kada kawai dasar orang pangarasan kayak itu tuh, Bang. Sudah rancak dulun memadahi julun, coba bayangkan pian tuh di rumah laki pian babini 4, seikong bemasak, seikong betatapas, seikong menyapui rumah, seikong malap lantai, sekali hadap tuntong gawian. Tidak maukah ibu-ibu diringankan bebannya di dalam rumah? Tidak maukah Bu diringankan beban dalam rumah? Ayah apa? Inya hakun barat sorangan asal laki jangan bebini. Hen kayak itu bibinian nek nasib. Buhan pian tuh buai sebenarnya mementingkan ego. Pian itu mementingkan ego pian sorangan. Pian tidak memahami bagaimana keadaan hati kami. Kami ini bisi beban buai. Pian kan paham-paham lawan kami. Dikira kami ini nyaman terus lah hidup di luar sana. Banyak beban tahu kan, jadi kami perlu refreshing, perlu hiburan kayak itu. Nah, nang paling bisa menghibur kami itu ya pasangan nang halal. Itu. Mau aja nyambini, aku ini gak ada cukup kami hibur pian. Ada sesuatu yang mungkin pian tidak bisa, hanya bisa dilakukan oleh orang lain. Jadi sebenarnya keberadaan bini pertama dan bini kedua itu saling melengkapi, saling sempurna menyempurnakan. Kekurangan bini kedua disempurnakan bini pertama, kekurangan bini pertama disempurnakan bini kedua, saling menyempurnakan. Toh kenapa kalian tidak mau? Apa ajar? Apa ajar namanya hotel dari jar? Ha, kada tapi jelas nah. Kenapa Bu? Oh nyaman di lakiannya, sakit di biniannya. Oh sakit itu Bu lantaran disebabkan tidak terbiasa. Memang awal-awal itu harus terpaksa, tapi lama-lama dijalani akhirnya jadi terbiasa. Insya Allah kalau ibu mau menjalani, ibu akan terbiasa dengan suasana itu. Ayolah Bu, ayo kita mencoba sama-sama. Ya Allah. Akur nggak Bu? Menyaring katanya. Ya Allah ya Rabbi ya. Ulun boleh lebih pada sebulan dah mensosialisasikan poligami ini kemana-mana. Di mana-mana ulun sampaikan, terutama kepada ibu-ibu ulun sampaikan. Kenapa ulun sampaikan? Ulun kada mau masyarakat ini buta masalah poligami. Dan survei yang telah ulun temukan di berbanyak tempat, pada banyak tempat ulun menemukan setiap ada orang berpoligami pasti dicaci maki di kampung. Ulun kada hendak muntung kita nih calungap mencaci maki orang menggawi nang halal. Tuh nama pacaran satu yok. Nang selingkuh sing banyak kan? Kenapa na orang babini dua na halal ditumburkan? Kada sucing lalu mainnya. Pokoknya buai ulun paling kada terima bila ada orang babini dua disambati. Jadi ulun tampil seperti ini untuk memerangi hal demikian. Karena yang lain menyuarakan ini kada tapi hakun. Jadi tampulu ulun sudah hakun bersuara nangka ini tarusakan naik lagi. Kada hari ini sadar binian, kalau kok ada 1 tahun 2 tahun kemudian nang sadar akhirnya mau membiniakan lakinya. Mudahan. Dan ulun berharap lakian nang di sini nah berataan bininya 4. Ulun berharap karena ibu-ibu teh kada tahan lagi berduduk berdiri teh. Kada tahan lagi nya berduduk. Kada nyaman nah kulang kisar berdirinya. Ada kau marit bila urusan nang kayak ini nek. Kau marit dia langsung cuma berdiri gitu. Bo. Ingati bola hadis Nabi nah ulun rancak bener mau ulangin ini dana.
mendekati kiamat yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian banyak, lakian sedikit. Jumlah binian 50, lakian 1. Itu perbandingannya. Ulun kira-kira wayah ini 25:1. Sudah banyak binian pada lakian, otomatis menurut akal lakiannya kada cukup bagi, kada cukup bagian karena kebanyakan binian. Oleh karenanya ulun menghimbau kepada ibu, ulun menghimbau kepada bibinian, janganlah jadi bibini itu hendak menang sorangan. Jangan pian bahagia sendirian, bagi kebahagiaan pian kepada teman-teman pian. Jangan bahagia sendiri, Bu, karena mereka-mereka yang banyak itu mungkin ada nang kada tapakai. Maka inya kada kawa bahagia. Maka justru itu kami mengajak ibu bekerja sama untuk menciptakan kebahagiaan bersama. Ibu setuju? Siap berbagi, Bu? La ilaha illallah. Aduh, hai Allah, kuatnya pendirian bubuhan pian nih. Apa garang, Bu, nama ulah pian tuh paling kada hakon laki pian kawin? Apanya? Hadang. Ujar Sidin menjawab mewakili suara bibinian. Nabi itu kawin karena wahyu. Bujur, la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. La yantiqu wa la yaqulu wa la yaf'alu in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada bapandir, kada bagagawi, melainkan bimbingan wahyu. Bujur, itu Nabi. Tapi jar Sidin mun lalakian kawin pasti karena nafsu. Bo, mun kawin kada karena nafsu, kayak apa hendak caget? Justru di antara orang kawin tuh syaratnya ya memang ada tarikan ini, keinginan. Karena manusia ini memang punya nafsu, cuma nafsunya diarahkan ke yang halal. Nafsu kepada yang halal jadinya berpahala, Bu. Salah pian gitu. Itu alasan pian tidak bisa diterima itu. Karena tidak masuk standarisasi kami. Lalakian nih, Bu, nafsunya kada sama. Ada orangnya napina tinggi nafsunya, ada napina sadang, ada nanta rendah. Mun bisi nafsu lalakian tuh rendah betuhuk bini menggawil, ya kada hiran-hiran. Itu lakian nafsu rendah. Tapi kalau lakian nafsu tinggi, jangankan pian apa-apa, dikit aja udah error otaknya. Nah, justru menanggulangi nang tinggi nafsu ini Allah Ta'ala tuh paham keadaan lalakian, makanya diberi jatah sampai 4, tapi syaratnya adil. Kan kayak itu, bila kawa adil silahkan lebih pada 1. Mun kada kawa adil cukup 1 aja. Akur lah, Bu, mun 1 aja. Bila 1 akur. Jadi mun pian madahakan karena nafsu, ujar memang harus karena nafsu, tapi nafsunya ditujukan ke yang halal, jadinya berpahala, Bu. Jakanya bezina, nah itu dosa, tapi ini kan halal. Itu kada masuk alasan itu. Pian cari alasan lain. Ya, Bapak. Ada lagi alasan? Ada lagi lah. Kenapa? Apanya aja? Apanya aja? Beluman apa? Beluman apanya? Apanya belum? Belum siap. Justru belum siap ini harus dipersiapkan dari sekarang. Kapan lagi pian siapnya kalau tidak dari sekarang? Itu makanya ayo kita belajar sama-sama menciptakan kebahagiaan bersama, menyeimbangkan alam ini kayak itu. Nah, karena alam kebanyakan binian, jadi otomatis lah sudah kada cukup bagi. Nah, makanya ulun berharap kayak itu setiap laki-laki ini punya pasangan 4 kayak itu. Udah itu kada ada kisah Isra Mi'rajnya belum?
layak warisah babini dua juga bian. Ya Bapak, sudah ada atau buka hati? Kadada. Aku raja kah ngawin akan abahnya? Ya, sudah. Pian kada hakon kan lato-lato tuh tabagi. Lato-lato abahnya tuh kada hakon tabagi ya. Oh. Ya sudah ya dah. Inggih ada apa? Pian kada hendak tuh kada ulun kada maksa kada. Ya sudah dah kita kembali ke pembahasan. Ada lalu kisah Isra Mi'rajnya ada belum? Berapa menit deh ceramah para setengah jam. Warang ngintung-ngintu wae dan hikmahnya nanti ambil ngene. Makanya wajar aja pang diprotes orang di lalu je isi ceramahnya ajar. Ayo ha, inya kada bisa nyimpulkan jadi kada ada. Coba jaga pintar nyimpulakan dapat teh, ambil nam baik tinggal nam buruk. Nah, itu orang. Dah, kita masuk ke pembahasan Isra Mi'raj. Al-Habib Umar bin Hafiz menyebut dalam maulid beliau yang berjudul Asy-Syarabut Tahur. Habib Umar itu bisi maulid ada dua. Satu maulid yang dibaca oleh rombongan tadi itu namanya maulid Ad-Diyaul Lami'. Maulid Habib Umar, karangan Habib Umar yang sangat terkenal, Diyaul Lami', dan ini di Indonesia penyebarannya sangat pesat dan cepat, bil khusus yang dibawa alumni Darul Mustafa. Beliau itu biasanya maulidnya pakai maulid Diyaul Lami'. Jadi maulidnya itu tadi maulid karangan Habib Umar. Habib Umar ada punya maulid yang satunya namanya Syarabut Tahur. Rawinya cuma 4 buting tapi mencakup seluruh isi kehidupan Nabi Muhammad SAW. Termasuk di dalamnya, di dalam rawi yang terakhir, Habib Umar menceritakan bagaimana Isra Mi'raj Nabi. Beliau memulai cerita Isra Mi'raj ketika matat Khadijatu ba'da 10 wa Abu Talibin wajaha ba'da dhaini syada'ida asra bihil maula ilal aqsa ala fawqas samawati urujan mufrada jawaza sidrata muntaha wa habahu rabbul arsy tamjidan wa izzan auhada. Kata Habib Umar, pada tahun ke-10 setelah beliau jadi nabi, matat Khadijatu ba'da 10, sesudah 10 tahun jadi nabi wafat Siti Khadijah. Wa Abu Talibin, dan Abu Talib pun wafat juga. Yang mana ini menjadi penyebab tahun itu dikenal Amul Huzun, tahun duka cita. Saat dimana Nabi diuji oleh Allah, 2 orang yang paling berperan dalam melindungi dakwah Nabi diambil rohnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah dan paman Sidin Abu Talib. 2 ini penyandang dakwah yang luar biasa. Satu, Sayyidah Khadijah sebagai seorang wanita yang salehah, yang kaya raya, yang siap menghabiskan hartanya untuk dakwah Nabi Muhammad SAW. Rela beliau mengeluarkan habis-habisan hartanya asal dakwah Nabi itu kada padam. Itu perjuangan Sayyidah Khadijah. Pas tahun ke-10 kenabian wafat, ini beliau yang menyandang dana wafat. Kadalawas setelah Sayyidah Khadijah meninggal, wafat lagi sosok pelindung Nabi Muhammad. Siapa yang melindungi Nabi Muhammad? Mamarina Sidin Abu Talib. Abu Talib itu dangsanak oleh Abah Sidin. Abu Talib ini orangnya jagau, berpengaruh di tengah-tengah kafir Quraisy. Maka siapa haja nang hendak ma'aur Nabi kita, Abu Talib angkat bicara. Siapa wani ma'anui anak-anakanku, langkahi mayatku. Jadi pelindung sejati. Meninggal tahun itu juga. Maka Nabi ini dalam dakwah, ya Allah. Maka ketika nang berdua itu hidup aja, musuh sudah macam-macam. Pas berdua itu meninggal dunia, wah musuh bebas pian. Hendak macam-macami Nabi kita Muhammad SAW. Inilah risiko orang dakwah. Orang dakwah itu memang kayak itu, berat. Jangan pian kira dakwah itu semudah membalik telapak tangan. Jangan pian kira.
Memang dakwah orang Wayahini beda dengan dakwah orang Bahari. Orang Bahari itu dakwahnya mereka masuk bukan mendakwahi kaum muslimin yang sudah Islam, bukan. Mereka kebanyakannya mengislamkan mereka yang belum Islam. Itu zaman Wali Songo dakwahnya kayak itu. Masuk ke satu tempat, ada orang menyembah berhala, dimasuki bubuhan sidin. Kayaknya orang ini menyembah berhala, kayak apa caranya maulah buhannya mau masuk Islam, macam-macam lalu orang Bahari itu karamat rancak kelihatan. Nah kayak Sunan Kalijaga, Bayi Sidin berdakwah di seputaran situ, masyarakatnya banyak yang menyembah berhala. Habis itu masyarakatnya banyak nang pamalar, banyak nang jadi penipu. Beliau ketika melihat masyarakat miskin tertindas, Sunan Kalijaga memintakan baras lawan juragan baras. Bos, minta pang baras gasana miskin itu nah. Kada gasan ku kada gasana miskin nginto. Kadada, kami kadada bisi baras. Ini pasir aja sagudangan nenek. Karena bos tadi menyambat pasir, sagudangan dirubah Allah jadi pasir. Nangis bos baras. Baras jadi pasir napa pahabaran. Kada kawalarang lagi jual pasir wan baras, kira larang baras pada pasir. Pasir itu satrak berapa ada harganya? Mun baras satrak berapa duitnya? Kada gegempangan, nangis bos baras. Kenapa aja bingung, maka barasku ini jadi pasir. Ujar Sunan Kalijaga, pian kalau tadi menyambat pasir sagudangan. Kalaunya pian jar bisa merubah jadi baras kembali, ambil berapa pian hendak. Janjilah Sunan Kalijaga, jangan ingkar lah. Belanya ingkar jadi pasir pulang. Siap. Dapat sidin tok berubah jadi baras, sakahandak sidin membagi-bagi ke fakir miskin. Katampayan karamat sidin nang kayak itu banyak orang nama ompati sidin. Itu Bahari kayak itu. Zaman sunan nang lain kayak Sunan Bonang. Sunan Bonang itu bila sidin menunjuk buah apa nang ulah orang nang gula habang aja tak hanau. Buah hanau tuh bila ditunjuk sidin berubah jadi amas. Kayak itu sidin. Karomat tuh kelihatan beritaan. Maka orang Bahari banyak yang masuk Islam berkat melihat karomat itu. Itu dakwah mereka dulu. Sampai zaman Sunan Kalijaga dakwahnya tuh melebur kepada masyarakat. Supaya masyarakat mudah menerima Islam, melebur beliau. Akhirnya beliau pun mengikuti cara berpakaian, pakaian pribumi. Wali-wali nang lain, Sunan Bonang, Sunan Muria, Sunan Ampel, Sunan Kudus, itu pakaiannya semuaan pakaian ulama. Pakaian ulama yang kita kenal bagamis, baimamah, ini kan pakaian ulama. Pakaian ulama, bila orang memakai itu pasti disambat ulama. Kayak itu nah, apalagi di Banjar nih, dasar tradisi benar sudah bila wani bebulang tuh berarti orang alim. Kayak itu. Jadi mung kita kadang alim berpikir-pikir hendak menang malililit nih berpikir-pikir ulun ini bilanya kada bebulang asa ada nang kurang di kepala karena mahir kepala belilit jadi lilit sudah kayak itu karena ya memang kayak ini sudah kayak itu nah. Tapi ada sebagian guru kita nang kada mau bebulang. Kenapa sidin kada mau bebulang? Karena sidin tak mimpi Rasulullah menghadapi anak murid pakai kopiah. Maka sidin pun mengajar bakupiah wara kada mau bebulang. Masing-masing guru tuh kada mau sama. Guru seikong nang kayak ini ciri khasnya dan seikong kayak ini ciri khasnya, nang seikong kayak ini ciri khasnya. Masing-masing membawa pribadinya dan itu jadi ciri khas tersendiri, khazanah keagamaan kita. Kada mesti pang kita ukur harus kayak ini pakaian kada kayak itu tuh masing-masing babnya lah. Sunan Kalijaga berpakaian sama pribumi, pakai blangkon, pakai baju koko, besarong, batape, baju koko, pakai blangkon. Supaya napa sidin kayak itu nyaman melebur kepada masyarakat. Ibarat masyarakat hendak berparak kada aasaan, karena sama aja pakaian. Lalu sidin pun pintar dalam dakwah menarik itu akhirnya disediakan karena masyarakat ketujuh bawayang, sidin ahli main wayang. Orang Bahari bila masuk wayang bayarannya berapa keping emas, berapa keping duit bayarannya. Sidin kada gratis, bayarannya cuma mengucap 2 kali mosodo.
kalimosodo bahasa Jawanya, 2 kalimat syahadat. Bila mau bersyahadat gratis masuk, biar hendak sampai subuh nunggui wayang. Itu bahari, itu dakwah orang dulu. Tapi beda dengan dakwah ulama-ulama wayah ini. Ulama wayah ini banyak mendakwahi yang sudah Islam, dan ini sedikit ringan, taringan sedikit. Tapi wayah ini yang paling berat dakwah di media sosial. Itu yang paling berat. Kalau ulama kada terjun ke media sosial, maka media sosial akan dikuasai oleh mereka-mereka yang ilmunya tidak sesuai dengan ajaran salafus saleh. Sehingga kita ini perang media ini. Mereka punya channel, kita harus punya channel. Itu. Jadi tujuan kita tampil ke media sosial bukan untuk cari kemasyhuran, bukan hendak terkenal, bukan hendak disanjung-sanjung orang, tapi niat kita ingin mengimbangi mereka-mereka yang tidak sepaham dengan kita. Kayak itu nah makanya kita tuh tujuannya seperti itu, bukan di media sosial hendak bacakot papadaan. Itu kada rame. Kita ini sudah sama pada ketujuh maulid, sama pada ketujuh zikir, sama pada ketujuh salawat. Jangan baca cakutan sama pada kita. Nang musuh kita tuh banyak. Ada orang yang sengaja mengejek agama Islam. Ada orang yang bahkan macam-macam. Lihat di komenan-komenan tuh rajin. Kadang-kadang rahatan siaran live streaming kayak ini ada nama ngomen, selamat memperingati hari mimpi sedunia. Isra Mi'raj dipadakannya mimpi, selamat memperingati hari mimpi sedunia. Han purun hajanya mau ucapi di medsos. Kan kayak itu tuh. Makanya pian, ayo pian nang hendak tampil di medsos, membantu dakwah Nabi, bujur-bujurlah sebarkan manfaat. Cari video-video yang manfaat, jangan cari video yang sifatnya kontroversi. Itu menambah mauk itu. Menambah mauk. Nah makanya hati-hati benar. Jangan sampai waktu kita ini terbuang sia-sia. Hanya dihabiskan untuk adu domba, hanya dihabiskan untuk melayani nang kada rami kayak itu. Coba kita bujur-bujur dakwah kayak itulah. Nah, dah kembali ke pembahasan dulu. Jadi saat dimana Nabi berat menyampaikan dakwah, dapat dukungan dari 2 orang ini, tanya nyaman juga Nabi kita. Pas berdua ini hilang, ibarat benar sandangan Rasulullah. Sebagaimana ini pun terjadi. Dulu Abah Guru sekumpul pernah baca ceramah. Dalam ceramah Sidin mengisahkan bagaimana perjuangan Sidin dalam dakwah ketika paman Sidin masih hidup dan Guru Ibad masih hidup. Guru Seman Mulia masih ada, tanyaman Abah Guru. Guru Badarudin masih ada, tanyaman Sidin. Kenapa? Mereka ini menjadi pelindung, menjadi tameng bagi Abah Guru. Bila ada napi nawani macam-macam, Guru Saman turun. Guru Saman tahu kalau pian Guru Saman bila sekali Sidin mencileng mata, dada nawaninya lagi bokotek. Siapakah? Tuan Guru kah? Bila Guru Saman mencileng, diam je Guru Saman, diam tebang berataan. Haibahnya nang kayak singa. Masih hidup Guru Saman, nyaman Abah Guru. Kada tapi ada nang mahantami itu kada tapi ada. Guru Ibad masih hidup, nyaman Sidin aku. Bila ada jana pina macam-macam, karena Guru Ibad ahli dalam hal umum, pemerintahan khususnya. Guru Ibad ahli benar. Bila ada napina macam-macam, Guru Ibad menuruninya. Pas berdua nih hilang, sudah kada ada lagi. Guru Saman meninggal, Guru Ibad meninggal, barat tam sandangan Sidin. Akhirnya yang dihantam toh kiri kanan, muka belakang, atas bawah orang menghantam. Macam-macam hantamannya, mulai dari caci maki sampai difitnah, sampai disambati macam-macam lah. Itu kanyang dah dimakan Sidin kayak itu. Sampai nang pernah dicemarkan nama baik Sidin, dituduh bajualan napa-napa toh. Masuk koran, dituduh nang kayak itu, sampai polisi menawarkan proses kabah. Kada aja Sidin. Inyagin hendak makan juga. Kan akhlak orang wali. Bujur-bujur mengamalkan ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik lawan orang yang berbuat jahat. Nyata-nyata tuh orang tuh mencemarkan nama baik seorang. Polisi sudah menawarkan karena ini melanggar pasal di kepolisian, tapi guru tetap ya'fu anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Rasulullah memaafkan bila orang tak salah lawan pribadi Sidin. Guru kayak itu juga.
memaafkan orang lain yang mencaci maki diri beliau. Sidin kada menganggap itu fitnah, kada diherani sidin. Nah, kita sebagai pecinta beliau, apa yang kita turuti dari beliau? Sejauh ini kita mencintai Abah Guru, apa yang sudah kita turuti dari kelakuan sidin? Apa bisa kita berbuat baik kepada musuh? Ayo jawab masing-masing. Bisa lah kita berbuat baik dengan musuh, apalagi binian nih, pendendam benar bian. Binian bisa sifat pendendamnya kuat, apalagi urusan cinta. Binian tuh ada main-main. Sampai hendak mati berwasiat lawan anak, nak jar, bila mama mati lanjutkan permusuhan mama dengan umahnya Adul. Entah maaf menyadul lah, ini daripada contoh aja bang. Kenapa ma ujarnya anak, maka dilanjutkan permusuhan dengan umahnya Adul. Umahnya Adul itulah bibinian nama ambil Abah Ikam. Permusuhannya urusan cinta tuh sampai ke mati kada berilaan. Jangan kayak itu buai. Sudahlah mun laki itu babini pulang relakan aja. Kalau sampian ribet, pian disayanginya, bini lain disayanginya juga, apa susah? Ayo belajar dari sekarang bu ibu menata hati supaya bisa ringan menerima itu. Setuju ibu-ibu? Tatapai kada. Ya Allah ya Rabbi ibu-ibu. Nah memang kayak itulah orang dakwah, berat pian. Ketika nang melindungi ini ada bah nyaman aja pian. Mau kayak ulun nih masih nyaman berdakwah pian. Ya bolehlah dikatakan dakwah, kisahnya barang dakwah nih. Padahal kira jauh pang dari kata definisi dakwah sebenarnya. Ya bolehlah dikatakan dakwah lah intinya supaya orang faham. Ulun berdakwah masih nyaman. Kenapa? Nang melindungi ulun masih ada. Guru ulun masih hidup, mama abah ulun masih hidup, guru ulun di mana-mana masih hidupan. Alhamdulillah sampai hari ini yang meninggal kawa dihitung jari, masih banyak yang hidup. Kalau kita ada masalah, guru kita langsung turun tangan. Ma apa turun tangannya? Apakah mahantam orang nama hantam kita? Kada, guru kita mahantam kita. Justru guru langsung mahantam ke kita bila kita ada masalah. Ya Nur, tuh apa itu? Ikam kenapa nang ke ini? Mestinya ikam harus ke ini. Itu kita bisi guru. Alhamdulillah masih banyak penasehat, masih banyak pelindung. Mama abah masih hidup kedua-duanya. Mintuha pun dari bini ulun yang pertama masih hidup kedua-duanya. Pak, terdengar bini pertama lo caget aja. Apa gerang? Kada buat tuan guru tu wajar aja babini banyak. Kenapa tuan guru tu wajar babini banyak? Sidin orang berilmu, maulah anak paham adabnya. Kada nang sing kujak-kujak pang. Orang babacaan. Jadi anak nanti terlahir dari benih tuan guru, calon anak-anak soleh insya Allah. Kayak itu makanya dukung guru babini banyak tuh didukung. Itu nih tuan guru babini disariki bapak. Akor aja kah mun guru babini banyak? Akor apa kada? Guru lain laki pian, guru babini banyak akor kakada kah? Nah pacah suara kali lagi nah, guru babini banyak akor kakada kah? Pian menyambar kada itu apa hubungannya wan guru? Bakula kada, bedang sandak kada, besar pupu kada. Apa melarang sidin, menjujur sidin, mengongkosi sidin, tanggung jawab sidin, apa pian mansarek mudil bener. Ya Allah, binian orang babini dua hal dipermasalahkannya. Ya tua ya apa lagi sadar bubuhan pian nih. Ulun tuh buai hendak melihat pian nih ahli sorga berataan. Di antara jalannya senangkan hati laki pian. Dan laki itu kesenangannya paling senang ya dibiniakan. Akon aja kabo. Ayo ada karas-karas saya dah mau bener deh. Ulun alhamdulillah masih banyak bisi pelindung masih banyak. Tapi kalau Rasulullah siapa yang melindungi lagi sidin? Waktu itu tuh abah mama sidin dada lagi. Mama Rina Sidin meninggal, Sayyidah Khadijah meninggal. Ayo bayangkan biar berat dakwah Nabi. Kalau kita ada masalah curhat lawan mama abah, curhat lawan paguruan. Alhamdulillah masih banyak kayak itu nah.
tapi Rasulullah beratnya minta ampun. Nah, ini terjadi sebelum kejadian Isra Mi'raj. Maka manusiawi Nabi kita pun ada rasa sedih di hati. Lalu kemudian pada tahun berikutnya Allah Ta'ala memberikan perjalanan yang cukup panjang. Jarak tempuhnya cukup panjang, tapi ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Perjalanan ini yang kemudian membuat hati Nabi luar biasa bergembira. Puncak kegembiraan baginda Nabi setelah bertemu dengan Allah Ta'ala. Wa ba'da isra'in urujun lis-sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Pas Nabi sudah selesai Isra, Nabi naik ke atas langit, Nabi pun berdapat dengan Tuhannya yang bercakap-cakap kepadanya. Tidak ada nikmat yang paling nikmat di atas nikmat yang paling nikmat kecuali bertemu dengan orang yang menciptakan nikmat, Allah Subhanahu wa taala. Berdapat Nabi kita wan Allah plong, semuaan plong. Kada ada lagi beban pikiran macam-macam karena sudah berdapat nang ampunnya diri seorang. Tapi sebelum tak dapat itu diuji. Berat ujiannya, makanya bisa kita simpulkan tidak mungkin bisa orang itu makrifat kepada Allah kecuali melewati tahapan ujian demi ujian, ujian demi ujian, baru nantinya akan ditembakkan nur makrifat ke dalam hati orang tersebut. Kalau pian kada bisa diuji, jangan mimpi hendak jadi wali. Jangan mimpi dapat makrifat mun kada diuji. Han itu tak Nabi jadi uji benar, berat benar ujiannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Pas sudah Nabi berdapat Allah Ta'ala nyamannya. Nah kayak ini nih kita nih berataan kehendak juga. Kita nih hidup di dunia mauk. Dunia nih tempatnya mauk. Ad-dunya darul balwa. Dunia nih tempatnya kada nyaman. Dunia nih tempatnya mauk. Di dunia nih tempatnya masalah. Kada ada hidup nang kada bermasalah. Dunia nih tempatnya mauk. Pas kita istirahat di mana? Di alam barzakh. Itu mulai istirahat kita. Dunia ini tidak ada kata istirahat. Makanya orang wali itu ketika beliau hidup di dunia, mereka sengaja gas, laju-laju. Tujuannya untuk apa? Menikmati kenikmatan yang dikumpulkan uyuh di dunia ini. Nah, uyuh mengumpulkan di dunia, dinikmati karena di alam barzakh. Itu orang wali sadar bujur nang kayak itu. Itu dulu Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Sewaktu awal beliau merintis pondok pesantren Dalwa, itu beliau merintisnya dalam keadaan susah payah. Gali lobang, tutup lobang, hutang sini, lunasi, berhutang lagi di sini. Lunasi lagi di sini, hutang lagi di sana. Kayak itu terus. Ujian bagi Abuya. Sulit mendapatkan duit demi berdirinya sebuah pondok yang berdasarkan isyarat dari Nabi Muhammad. Abuya itu mendirikan pondok karena mimpi Rasulullah. Rasulullah memberi jam tangan kepada Abuya. Nabi memberi jam tangan kepada Abuya Habib Hasan. Lantas beliau bertemu dengan Said Muhammad Al-Maliki Makkah. Said Muhammad mentafsirkan, wahai Hasan, ente sebentar lagi akan punya pondok pesantren yang nanti pondok pesantren ente akan besar. Itu makna mimpi Nabi memberikan galang jam lawan Abuya. Kan orang wali itu kayak itulah, maulah pondok kada asal-asalan. Itu orang wali itu masya Allah luar biasa. Pas Sidin sudah mulai imbah tamimpi itu mulai ada jalannya. Di mana jalannya? Ada orang hendak mewakafakan tanah, tapi tanah itu harus didirikan pondok pesantren. Orang ini sebujurnya kada mau unjuk lawan Abuya, tapi diunjuk kepada Kiai Humaidi ngarannya. Kiai, maukah Kiai kami serahkan tanah? Jar Kiai tadi menjawab, aku mau aja menerima, tapi aku curhat dulu lawan Kiai Hamid Pasuruan. Bila jar Kiai Hamid ambil, aku ambil tanah ikam toh. Jar Kiai Hamid jangan, aku kada mau ambil. Tulak Kiai Humaidi wadah Kiai Hamid. Kiai toh ada orang mau unjuki tanah, orang menyuruh maulah pondok. Paskah gesan ulun kadakah? Jar Kiai Hamid napa? Tanah itu wahai Kiai bisa kuat kalau dipegang keturunan Nabi Muhammad.
Kalau kada keturunan Nabi Muhammad kada kuat memegang tanah itu. Inggih JK Humaydi, berarti intinya ulun kada pas. Ya JK Hamid, kada pas ikam. Akhirnya diserahkan, Pak Haji, ulun kada kawan nerima tanah ini karena JK Hamid ulun kada pas, nang pas Habib. Cari je Habib siapakah? Asal Habib. Maka orang sugih ini pun tatamu dengan Abuya. Pas Abuya kemudian diserahkan tanah itu, Abuya pun mendirikan pondok pesantren Dalwa. Sebelum itu beliau mimpi diberi jam tangan oleh Nabi Muhammad. Lihat kenyataannya, mimpi Rasulullah berapa puluh tahun yang lalu sekarang jadi kenyataan. Dalwa menjadi pondok pesantren salah satu pondok yang terbesar ada di Indonesia. Santrinya mulai tingkat rendah sampai atas sudah lebih daripada 15 ribuan. Besar, mewah, megah. Keluarannya, alumninya, Masya Allah. Ini kita di Banjar nih banyak alumni Dalwa, Masya Allah, barokah ilmu mereka, luar biasa. Itu berkat apa? Pimpinannya sebelum mendirikan mimpi bertemu Rasulullah. Tapi lihat perjuangan Sidin mendapatkan itu. Diuji, mendirikan pondok, gali lobang, tutup lobang, gali lobang, tutup lobang, hari-hari kayak itu. Tapi Sidin semangat menjalani itu. Nah sampai Sidin anak meninggal berucap, wahai anak-anakku, Abi memang susah membangun pondok, tapi percayalah kalian. Itu anak Sidin semuanya kumpul, ya Abu, ya Habib Zain, ya Habib Segab Baharun, dan adik-adik beliau yang lain, semuanya kumpul. Percayalah setelah Abi wafat, kalian tidak akan susah mencari uang, karena Allah akan gerakkan para donatur-donatur berdatangan untuk membantu pondok ini. Dan itu jadi kenyataan. Kada lapah kada orang mencari duit. Seminggu kata Habib Segab berapa menggaji tukang, seminggu itu pengeluarannya berapa, tapi itu mudah duitnya didapat. Itu berkat karomat Abuya. Beliau bisa dapat seperti itu karena melewati ujian demi ujian, ujian demi ujian. Ingat, tidak ada orang sukses yang tidak menjalani proses. Semuaan orang sukses pasti menjalani proses. Ini lihat Pak Arifin nih, mun kada ada proses mana mau jadi wakil wali kota. Proses Sidin, proses sekolahnya nang kayak apa, jenjang pendidikannya seperti apa, ujian di tengah perjalanan seperti apa, lalu mencalonkan diri ujiannya nang kayak apa, sudah jadi pulang ujiannya nang kayak apa, macam-macam tak. Ya masyarakat ini dengan otak kada sama, macam-macam pikiran. Bila sudah ada napa-napa aja bisa pemerintah hantop buatnya, kayak itu tuh bang. Nah ini gara-gara pemerintahan nih jarahan pemerintah lo layaunya. Itu memang risiko ujian, karena manusia tuh memandang dari sudut pandang yang berbeda. Kada mau pian disamakan, makanya jangan mimpi hidup ini hendak dicintai semua manusia. Jangan mimpi ada orang yang cinta lawan kita dan pasti ada orang yang benci lawan kita. Jangan mimpi pian hendak dicintai orang berataan. Banyak buruai jadang katuju lawan pian, ingat nang sarik gin banyak nang sarik kayak itu. Jadi jangan petantang petenteng kita mentang-mentang orang banyak katuju lalu kita sekahendak bakal lakukan. Kada orang nang kada katuju gin sing banyak kan, banyak itu pian dicari-carinya kesalahan kita di mana inya mendengarkan ceramah tuh kada mendengarkan yang bujur, di mana nang pacang tapalatik salah di situ tataknya. Karena bilanya sudah ditatak sebarakannya ke medsos geger kan kayak itu tuh panggawian, naik followernya, naik subscribernya kan kayak itu tuh bang. Gawian mah adu domba tuan guru lah, jangan kayak itu hidup kan. Makanya jangan mimpi biar dikatujui orang berataan, karena manusia itu memiliki sudut pandang tersendiri. Rancak ulun mengisahkan manusia itu karancakan gawiannya katuju menilai orang, katuju menyalahkan orang. Manusia itu mudah mengoreksi orang lain tapi terlalu susah untuk introspeksi diri sendiri. Itu manusia. Ya jero ulun nang kada kisah tuh Sayyidina Luqman Hakim lah kada salah tuh. Lalu pakai keledai, Sidin menunggang, nya anak menarik. Lalu di kampung, bah orang kampung bungolnya orang tuha, kakanak halus disuruh narik, kada pintar lalu-lalu. Nah salah aja Sidin, aku turun tuhai ikam naik, naiknya anak Sidin narik, nah jurang bungolnya kakanak, orang tuha disuruh berjalan. Salah pulang, naik tuhai aja Sidin, kita berdua aja nunggang keledai nek.
tunggang berdua, lalu di kampung kada tahu di kendaraan halus dibuati berdua, salah pulang aja sidin, turunan kita berdua, turun berdua, nah jurang bungolnya ada kendaraan hakon berjalan, 4 macam digawi sidin salah berataan. Ayo pang pian pikirakan sampailah pian nyimpulakan tak, itulah manusia. Kayak apapun bujurnya kita, amunnya kita berada di pandangan pembenci kita, pasti inya kada katuju. Biar nang kita sampai akan bujur, inya kada katuju. Amunnya pian to nah mendengar orang bapandir, tapi orang tuh katuju lawan ulun, pasti nampian dengar pujian-pujian kepada ulun. Orang katuju lawan ulun, wah guru Yanur tuh orangnya kayak ini bagus, nang kayak ini. Karena pian tapandir lawan nang mencintai ulun. Coba pian bapandir lawan pembenci ulun, pasti ulun dihapaknya. Wah guru Yanur tuh berceramah apa pangkisah pak alimnya, apa pembila berceramah anu layau, kena anu lanji dan disambat. Itu karena kenapa? Karena ini benci. Maka nanti kisahkannya pun pasti nan jahatnya. Kayak itu toh, paham lah pian. Intinya hidup nih apa yo, jangan mendengari orang. Mau pian mikirkan orang, biarkan anjing menggonggong, kita taruh saja berkunyong. Baru semini-minik mikirkan orang. Kalau pian mendengarkan pandiran orang, wayah mana pian maju, wayah mana pian jadi orang sukses. Kalau pian mendengarkan ocehan orang, justru ocehan orang itu jadi tolak ukur pian. Oh orang menyembati aku di sini, berarti aku nih harus kayak ini berbenah diri, kayak itu jadi cambuk supaya jadi orang sukses. Paham lah pian? Ingat, kesuksesan tidak akan didapat kalau tidak melalui proses. Orang yang sukses tidak akan pernah sukses kalau tidak menjalani proses. Ingati itu. Abah guru sakumpul kenapa jadi orang hebat? Proses. Dididik paguruan sidin, dididik mama abah sidin, dididik paninian sidin, khususnya nama didik guru bangil, khalwat dimasukkan guru, keluar khalwat dibimbing guru, membuka majelis atas restu guru, sabarataan gerak-gerik dibimbing guru. Wajar sidin jadi orang sukses. Kayak apa amaliyah sidin, kayak apa mujahadah sidin, wajar jadi sukses karena sudah melewati proses. Pertanyaannya, kita nih kaina jadi apa? Ini pertanyaannya, kita nih hendak jadi apa? Profesi kita beda-beda. Apa kita bisa jadi orang sukses seperti beliau? Beliau orang yang dapat husnul khotimah sudah. Berapa juta manusia mendoakan sidin, itu orang sukses. Kita nang kayak ini wayah ini, ulun nang kayak ini bapakaian pinama wale. Pakaian wale, ya walaupun kelakuan masih lale. Tapi kelakuan pakaian nih memang mawale nih dilihat nah. Begamis, beimamah, ayo, macam-macam anu artinya betasbih, bolang gonol, tasbih kayak bigi kaminteng. Gonolnya kan pakaian mawale. Pastilah nang bapakaian kayak ini jadi orang sukses kainanya? Belum tentu. Orang sukses sebenarnya bukan diukur dengan ukuran dunia, tapi orang sukses sebenarnya diukur ketika ia dapat mengucapkan la ilaha illallah ketika sakaratil maut. Abah guru tuh contoh orang sukses. Rasulullah orang yang paling sukses. Abah guru contoh orang yang sukses. Kita nih sukses kakada kakena. Itu dipikirkan tuh. Jangan buai mau ukur sukses tuh lawan dunia terus. Karena jangan binian ini mau ukur bila sukses dunia aja, bila banyak berduit sukses aja laki tak. Bila laki kada berduit kada sukses jar. Duit aja lah kunci kesuksesan. Duit tuh bu kada dibawa mati. Memang, tapi hidup kada berduit rasa mati. Tapi yang kita ingat kan duit kada dibawa mati kan gitu. Kita ini pikirakan nah, tuan guru pastilah matinya husnul khatimah, belum tentu. Orang nang ahli sembahyang macam-macam menyunat pastilah husnul khatimah, belum tentu. Kita ini berataan masih misterius. Makanya nah, hidup di dunia ini beringat-ingat kayak itu nah. Beringat-ingat. Rasulullah sudah jadi orang sukses mencontohkan nangka ini. Kita kayak apa? Kita nang kayak apa kena ganalnya? Kita kemudiannya kayak apa Tuhannya? Nah makanya ulun tuh Pak rancak ada menyambat bercita-cita. Ulun kedusah gin lawas-lawas hidup di dunia nih. Lapah, uyuh, karena tadi sadar ad-dunya darul balwa.
Dunia ini tempatnya lapah. Ulun udah rancak ulun nyambat mun Tuhan berkenan maambili ulun umur 40 tahun cukup. Mati ya lagi. Bapak belalapah hidup bapak panjang umur. Nyanyok hidup di dunia nih pian kalawasan. Apalagi mendekati kiamat nih makinnya uyuh. Baik cepat mati. Mau guru japian bahasa sambat kayak itu bolehlah berdoa cepat mati. Dalam kitab boleh berdoa minta cepat mati mun kita hidup di zaman fitnah. Wah ini zaman fitnah sudah boleh minta handap umur. Boleh. Makanya ulun berdoa ya Allah 40 gin cukup hidup nih. Dosah lebih. Nabi 63. Abah guru sakumpul 63. Guru Bakri 54. Guru Bakri Bahari 54. Itu karena ucapan abah guru juga ya. Pas Guru Bakri datang ke sakumpul hendak mendirikan pondok Al Mursyidul Amin itu, ujar abah guru berucap napa? Bakri ikam ku doakan berumur lebih pada 50. Lebih pada 50 sawat haja ikam melihat pesantren ikam maju. Kasyapnya abah guru jadi kenyataan. Al Mursyidul Amin sudah maju, umur Guru Bakri 54 meninggal beliau. Kasyapnya abah guru tuh. Sidin 54, Abah Haji Guru Zuhdi 48 kan 48 meninggal. Ada guru-guru yang lain macam-macam umurnya. Nah ulun minta 40 aja kan mati ya lagi. Kada boleh lewas. 23 April ini umur ulun 31. 23 April. Jadi 9 tahun aja lagi mati. Kan kada bala lapah ya lah. Nah jadi nyaman hidup nih kada tapi mau kada. Amun jar guru berjalan bakuliling 7 tahun jalan nih aja bakuliling 7 tahun. Ini bakuliling sudah parak 2 tahun berarti 5 tahun aja lagi jatahnya. 3 tahun besi simpon 40 mati ya lagi. Itu makanya sebelum 40 nina mangges benar hendak babini 2 3 4 to. Kayaknya lah mau sudah 40 kan mati wara lagi tampulu wages nina tampulu anom nina hendak babini banyak. Jadi ibu-ibu dengari talinga baik-baik. Bila ulun babini 2 3 sampai 4 pian jangan takajut. Nah jangan takajut dan jangan tumbur. Ngatakan jangan tumbur karena di medsos ianya menyebarkan aja bini gurianur sakoleh nang ini jar. Binian tau begambar berdua wan ulun kan andaknya di Facebook. Rame aja komen ini sekolah aja bini guru Yanur nang kedua jar dusta bu itu nang ketiga gitu. Ya Allah ya Rabbi kan kayak itu bu jadi hidup nih bisi planning masing-masing bisi rumus sadar aja dunia nih tempatnya bala tempatnya kada nyaman. Nah makanya tampulu kita hidup tugas pokok kita. Apa tugas pokok kita hidup di dunia? Rasulullah kawa berdapat Allah, kawa menikmati makrifat dengan Allah. Tugas kita di dunia kayak itu juga. Sebelum kita mati harus dapat makrifat. Usahakan itu. Kayak apa kita dapat makrifat? Belajar. Maulah kada belajar. Guru-guru di Banjar ini banyak aja baca tauhid sifat 20 banyak, memindah duit Tuhan kayak apa. Kalakuan di begamatan dibujuri kayak itu bahari buntat wah ini jangan lagi bahari sembahyang balang kambingan wah ini jangan lagi wah ini balang hadangan guru aja bebanget ngarannya bahari balang kambingan wah ini ampe sudah bahari jarang ke masjid wah ini rancak ke masjid berbenah diri. Jadi berbenah diri, ayo bebaik kayak itu. Nah, sama-sama kita bebaik. Ulun begamatan berubah, ulun begamatan bebaik. Banyak tugas dari guru yang menanti di hadapan. Makanya Pak, Bu, planning dakwah kami ini berat. Berat. Karena guru menggariskan dakwah ikam harus ke ini, harus ke ini. Jadi jangan pian kira kita ini berjalan asal-asalan kayak itu nah. Kita ini ada planning, ada rencana dakwah itu. Termasuk bagian daripada rencana dakwah ulun setelah bilanya Ramadan ulun tuh libur total. Itu memang dari guru kayak itu. Bilanya Ramadan ente stop. 11 bulan sudah ente dakwah, 1 bulan ente beramalan. Itu dari guru kayak itu resepnya.
Nah setelah Ramadan kita ada resep baru lagi, yaitu guru menyuruh memfokuskan dakwah di majelis haja, majelis rutinan. Lalu jarsidin ikam kurangi, tablik tuh dikurangi, apalagi saprah amal jangan lagi jarsidin nah makanya ulun pengumuman salah jurnah rajin-rajin ulun melelang selendang payu haja 50 juta, payu haja salawi juta 10 juta, gasan pembangunan minta maaf imbah Ramadan ulun kada lagi, bila hendak saprah amal balelang-lelang ulun kada narima, bukan alasan apa-apa, karena menjalankan perintah sidin itu kada usah lagi. Mun hendak jua pencarian dana pintar-pintar panitia kayak apa guru jar bawarung amal siangnya imbah itu malamnya orang banyak tak kumpulan warung amal masih kayaknya hanya berjual pinarang hati kayak itu aja gin, menjualnya dilarangi kayak itu narajin 5.000 jual 10.000 seigi hintalo toh hintalo tuh lapah maulah tahulah mengeluarkan gitu bilang mahajan itek mengeluarkan kadanya nyamanan kak ya itek bila tak keluar kak aja sakit keluar ada gegempangan maka berapa igi nang keluar gitu ayo jual 10.000 atau 5 walas kayak itu nah oke haja mun hendak pencarian dana mengulilingakan selendang tapi balelang kada lagi. Kenapa? Dilihat oleh sidin sudah. Aku lihat aja sidin mun dakwah di situ nyawa luput benar. Kenapa? Ilmunya sedikitannya. Orang fokus mencari duit ya sudah daripada aja berceramah toh. Jangan nang sakakali habalilang tunggal kayak itu nah. Jadi kada usah gin jar sidin. Aku mahandaki. Ini gesan ulun lah. Ulun kada nyalahkan orang. Orang hendak belelang maraha. Guru lain hendak maisi acara lelang maraha. Ini ulun kada nyamber orang. Ini ulun supaya tahu karena ulun dengar dari asisten ulun banyak benar nama minta hendak saprah amal. Nah malam ini ulun jelasakan sudah kada lagi narima saprah amal. Itu nah. Apa rajin jam 2 hanyar bulik saprah amal. Han mak iya mun karena giliran bini tuha mun takkan anak andom kayak apa? Han kayak itu tah. Kan kayak itu tuh jadi anu dimaklumi lah kayak itu. Ini memang planning dakwah itu berat sampai memang ada dari guru menggariskan amunnya kawa kena sampai waktunya ikam bola pondok aja ulun tampung aja perintah sidin munya kawa inggi kada kawa kada pokoknya aja ulun 40 mati itu aja mun Tuhan ngabulakan tapi mun pian kena melihat ulun panjang aja umur berarti Tuhan kada ngabulkan tak mun Tuhan ngabulakan 40 mati ya lagi munnya kada ya berapa kata sarasidin esok gin jadi ada apa aja esok Jumat melaran bebas siksa kubur yalah adalah malaikat man rabbuka kada lagi hari Jumat mate malam ini ingin sama yalah bulik nih mate nah nyaman yalah ada nah mate lah pasti di dana hakonnya ada nah hendak babini lah ada. Tapi bila ada lah hendak mati, dana hakonnya dua nih kita nih. Nah inilah ma'asyiral muslimin. Jadi perjalanan Isra Mi'raj ini pada intinya perjalanan seorang hamba yang menemukan kepada Tuhannya, yang sudah bertamuan lawan Tuhannya. Istilah kita dapat ma'rifat. Istilah kita nih kalau Nabi kan bertamuan langsung. Kalau kita dapat ma'rifat, nah tapi proses Nabi sampai itu melalui tahapan macam-macam, diuji itu, diuji ini, diuji macam-macam. Kalau kita ingin dapat ma'rifat, maka harus menempuh ujian-ujian tersebut. Paham aja lokolah berataan lah. Ulun kada bisa memahamakan Allah Ta'ala jua nampun gawian. Dinta, itu simpon dah berataan kayak itu. Pertanyaan terakhir. Session terakhir ini, apakah ibu-ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Jawab bu, ini pertanyaan terakhir, biasanya ampihan. Apakah ibu mau izinkan lakinya kawin lagi? Ya sudah, kalau ibu tidak mengizinkan, kami mainkan cara kami sendiri. Ya Allah, maaf ulun bulah, minta rela bulah bapandir kisah kayak inilah. Mungkin hati pian tersinggung. Iyalah bo. Mungkin ada pian sarik lawan ulun, tapi ulun dapat takut nah ulun bakisah poligami apa pian sarik lawan ulun? Jujur sarik apa kada? Binian sarik apa kada? Alhamdulillah.
mun pian kada sarik ulun berjanji tidak akan berhenti mensosialisasikan poligami. Hidup poligami bagus bo, asal jangan laki ulun eta. Alah ibu nih hidup mana wani bijinakan laki kawin. Cerita terakhir bo, ini terakhir cerita bisnya ampihan. Ulun ada bisi guru bini sidin saikong asalnya. Lalu bini sidin ini tamimpi Rasulullah. Ujar Rasulullah, kawinakan laki ikam lawan muridnya nang bangaran si Anu binti si Anu. Maka bini guru ini bangun guring langsung menyuruh lakinya mengawini anak murid tadi. Jadi guru ini pun kawin. Walaupun sakit perasaan bini pertama, tapi ini perintah Rasulullah. Biarlah hatiku yang sakit, yang penting aku dapat ridhonya Rasulullah. Nah itu kisah guru kita. Nah ulun takunakan wan ibu-ibu, kalau ibu hidup ini mau kada mimpi Rasulullah bo? Mau. Seandainya Nabi masuk dalam mimpi pian tapi nyuruh pian ngawinakan laki, pian mau apa kada? Bagus. Bibinian mau mengawinakan atas perintah Nabi Muhammad. Karena itu pertanda bibinian kita lebih cinta kepada Nabi Muhammad. Kada apa-apa melepaskan laki, artinya laki dibagi lawan orang, yang penting dapat ridho Nabi Muhammad. Bagus Bu Enang itu, kami sudah tahu jawabannya. Alhamdulillah. Pesan ulun kepada lelakian, kencangkan doa pian kepada Allah agar bini pian tak mimpi Rasulullah. Dan Rasulullah mimpinya itu menyuruh bini kita mengawinakan kita. Nah itu semoga. Kenapa Bo? Apanya aja? Kadang dengar ulan. Maaminakan benar. Siapa? Pak Arifin. Oh. Hati-hati Pak Ibu boleh ke rumah nih pian. Pak Arifin jadi tersangkanya kayak apa? Ibu-ibu nih. Allahu Akbar. Kada apa-apa Sidin sebagai wakil wali kota kan turut bergembira, di mana masyarakatnya bahagia beliau pun ikut bahagia kan kayak itu. Bah ibu nih juga. Nah itu coba kisah Pak ampihannya. Jadi pasan wan lakian kencangkan doa buhan pian. Mudahan biniku tak mimpi Rasulullah. Mudahan biniku tak mimpi Rasulullah. Tapi mimpinya Rasulullah mau menyuruh mengawinakan kita. Nah, gitu. Ini kada kau bokutek lagi bila Nabi menyuruh. Mun tuan guru hama anyak-anyakin kayak ini tatap jawabannya hakon kada bo. Nah yalah. Jadi Rasulullah aja kuncinya lagi. Nah itu aja nanti sampaikan, mudahan pian kau menyimpulkan sorangan, ulun lapah dinyimpulkan. Jadi pian aja nyimpulkan sorangan. Inilah ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah ada khilaf, minta redha minta halal zahir batin dunia akhirat on pian barataan. Mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal. Qabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana garing mudahan lakas ampe, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin, salihat, mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman, bibarakatin Nabi wa ahli baitih, wa bihormati syahri Sya'ban, wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.